Langsung like temper program no o jorao condition problem komuni gobang kotor khaime phano nini mung ba ke social work khaine ni ba ke mothani dei bogra sen nang suna khamai phai obani ni kongchok na ni hawa na te ni kothama ka hampe jana te kene khamai phai nei mothana se supervision mo sa kan thai sana sini di Chandra mo thaningai kaisa social work hake chubamo sini tako sondoni pha sini tako okramo thani on downrai brok no tini ni hajora kaidoni mumbai surbaji se khistone mumbai sini Christmas hal paimani yaglo chung brok ni nukhungningai tongjaknai hake thujaknai nok chung brok no kotor ke tangni me phano kubang khari me phano chung je chukti chung war ok tu bulai brok ni thutai nok chung tanglai tonglai jau kai to ni mumbai gabon bagai chung thabuk chenglai jak brok ni thutai nok sini mothani okra ja sini tapu danjrai ambagai chung tabuk palarok kailai tonglai jau